Ciang hi, ka Facebook ka suahsak khat pen green card vai maw, green card tawite vai hi na. Hin green card tawite vai le visa vai pen hi pen, USCIS te i suahsakna pana kong lak hin maw. In hi pen USCIS te i suahsakna pana kong lak hi na, hi pen pawlkhat in zong en khin sim khin vak uh cin hi pen, green card tawite le mah visa tawite pen tu laitak kidop veve ding thu khat hi in bang hiam cih leh, hi lai-a hi USCIS te i lai pen nung kum July kha khawng hi mah, 2005 July kha khawng maw suahsak hi na. In tua pen tu tua kim a zong leng bel om ken cin hi a yang July 2025 kim khawng ka lak kik hi na. In hi lai hi sung a bang pen a maw, green card tawite le hi visa neite pen maw. In amau a green card le a visa te a ching mui a kilakhia thei ding hi ci maw. In nambat khatna a thukhun zui lote maw. In thukhun zui lote cih ciang, mawhna bawl maw. In mawhna bawl, in thukhun zui lo maw, guta ai kei la bulu, damiah taih, tua ciang numeite simmawh, tua ciang naupangte simmawh, numei buan cihte pawl maw. Le en tua ciang a DUI khawng zong lauhuai veve maw, tua ciang a zukhamsa khawng mawtaw i hawl loh ding, green card tawite le visa tawite. Tua ciang ngongtatte tawh tha piate hi na, tua ciang support terrorism hi na. Tuate, tua ciang visa bei a, a hun val a omte overstay bawl a na khatte hi bel green card tawh kisai kei na visa tawite maw. In tuate peh a ching mui a, amau i visa te kilakhia thei. Tua ciang nasep khuan nei lo a, nasep khuan nei lo pi a maw, na semte maw, illegal work ci na. In hi bel hi lai-a pen visa tawh pai a nasep khuan nei lote a cihna hi maw. Green card neite, green card tawite khempeuh in a US sunga na sem thei. Refugee teng in zong na sem thei maw. In khaden dong in a, ken green card ngah nai keng in a, work permit bang a tetan bei in ci na. A hiang refugee te in kei thei ciang bal le bel. Refugee te pen amah work permit bawl leng bel hoih pen hi, ai zong work permit lo na kisem thei ve. Bang hiam cih leh na I-94 tunga en le uh cin maw. In tua lai-a nasep khuan om hi ci a gelh ngiat hi tua pen maw. Refugee lutte. Tua ciang a patauh khul kei hi pen maw. Nasep khuan nei lo a nasemte tawh hi bel, visa tawh pai a nasep khuan nei lote cihte pawl hi maw. Tua ciang thukhun khat peuhpeuh pelh in tua ciang American gam mite ding lauhuai vai a sem bane khawng ti hi na. Ina hi bel dena i cihna thukhun zui lo tawh, tua tawh kizui ton in cin. In tuate pen green card kilakhia thei ai ve maw. In green card hihna kilakhia thei. Tua ciang a lauhuai veve hi maw green card tawite maw. In tua ciang a visa lakkhiat ding le green card lakkhiat ding, green card peh ching mui a tua teng i pelh khak a le, lakhia thei ding cih pen USCIS te i Facebook page pana a kilh ngiat hi pen maw. In na man uh le, nungkum July kha hi maw khat tua kim pai kik lau cin tua pen a gelh hin. Tua ciang a hi green card tawite le visa nei a omte pen kidop veve kul ding maw. Tua khat. In tua ciang thudotna tampi tak om in a tun, pawlkhat in a green card siau lo pi a om maw. In refugee hi in a kum 3 bang pha in a green card ka siau thei lai diam ci in a, a manla takin siau leu cin maw, siau thei lai lua. In kum bangzah na om zong in a nang pen, hi la hi na tun zawh refugee tu ma tun zawh kum 1 a kipan green card siau thei hi na zong a kum 3 kum 4 na siau nai kei zong manla takin a siau leu cin ci mate. In tua pen tua green card tawite le visa tawi a omte tua pen, bang ci a, kitheihsakna ci ni maw, hi pen zong kina khatna pawlkhatte na thu khawng ina khat ciang a pawlkhatte na, mi khawng lau ding a na gen hi te bane khawng hi lo na hi pen USCIS website tung pana refer kong gen hi maw hi pen. Tua ciang a green card tawite pen a ni a thai, them khat maw i bang ci a, i tadih tha ding le i kidop ding ci ni maw. Tua ciang, citizen te zong bel tu laitak gam pualam, Kawlgam khawng zong bel pawlkhat ten ka pai thei ding hiam ci pai thei lua ahi zongin ah, Kawlgam khawng na pai uh a le citizen te zong, hih US tan zong pen a ciangciang hamtang ding maw. A ciangciang hamtang ding pawlkhat. Ka zi ka nei thei dia, pa ne ka pai thei dia, siam mong cia ka pai thei lua. Ahi zongin ah kidop ding mahmah thupi maw. Kidop ding thupi tu laitak. I Kawlgam vai zong i theihsa mah bangin a hoih het lo maw. Ciang Kawlgam i ciah zenzen leh zong American tan zong a tadin puak hamtang ding kei American citizen hi ing. Tua lai-a, teng ding hi ing, tua lai-a om ding hi ing cih pen American tan zong te, tadin puak hamtang ding maw. In tua khat om. Tua ciang Kawlgam ciah leh bel thu tampi tak ngaihsut kul maw. In lauhuai tu laitak tua ciang Kawlgam US te na tu laitak level 4 ci na, level 4 hong tua thei na. Do not travel ci ngiat maw. US citizen te do not travel ciah kei un. Ciang na ciah uh a le bel ko te ya khai nong tau na lo in cihna hi pai ve US hi tan zong te nong maw. Tua ciang a ai thei laitak bel ciah lo ding hoih zaw tu laitak. Ahi zong a ciah nuam tentan te pen dena ka cih dan mah in a kidawm ding. I phone khawng zong pen, phone a thak khawng pua ding maw. In a luite khawng koih lel ding, in a thak khawng pua ding. In pawlkhat tua i phone sung khawng set in a pawlkhat na khat leh cihte pawl khawng om thei maw. In tua ciang, green card te bel ai thei laiteng tu laitak ciah kei leng gam ciah, Kawlgam zong hi lo, gam pua limlim pai kha kei leng hoih pen maw. In tua ciang tu laitak pen green card te pen a etcik laitak uh hi na. Tua ciang a Kawlgam ciah bek hi lo in a, hi gam pualam limlim pen green card tawite, ciah lo phot ding hi. Tua pen hi Kawlgam lama lauhuai lo in a, hi US gam sunga lut kik dek ciak tak cianga lauhuai thei hi ci maw. Tua pen tua ciang green card tawite gam pualam peuhmah, citizen i suah ma in a pai kei phot leng hoih tam mate tua kum nih kum thum sung maw. In tua i immigration, lauhuai sung teng pen green card tawite a pualam pai kei leng hoih. Lut kik ding tak cianga lut bel lut kik thei ding a hiang kha thum kha li khawng na khat in a maw i, amah bang hiam cih leh citizen passport tawh kizin hi lo ei ciang maw. In travel document tawh i zin kul ei cianga tua zong pen lauhuaina khat maw. Tua ciang i lut kik ding tak cianga tun immigration policy tawh lauhuai maw. Ei cianga green card tawite pen, tu laitak gam pualam pai ding pen ki-api lo maw. Tua khat om, tua pen tua green card vai, citizen vai hi na.